Pilkada Yogyakarta Championship 2017. Ya, kita berikan tepuk tangan Bapak Ibu hadirin, sesuatu yang luar biasa terjadi antara Mo dan Rido. Juara lomba sasi Yogyakarta Championship tahun 2017. Juara 1 O2SN tingkat kabupaten. Tahun?